Ragazzi, vedeteci con Sly Raccoon Quindi torna una partita Ok, allora, merda, morca puttana Stiamo incominciando male Perché c'è questo che ci sta... ok, scammando Bene, non voglio parlare con te Ecco l'ammazzo, beccatelo Uoooooh Dai Va bene, lo faccio così, vediamo Ora, vediamo, ne ho, avevo Zero video, ora voglio vedere cosa mi accade Dai, dai, ah, 5 Comoda sta cosa per ragazzi Minchia, se vi sprecate, ogni vita che avete Viene da 5 poi In comodo omaggio In rate mensili da 20-100 euro Che è stracomoda come cosa Che devo fare qui ancora? Direi che avevo fatto tutto Invece no, c'è un posto qua sopra Bello che ci ho giocato Tipo ieri Quindi ho una memoria Di quelle che fan paura Ai polli sudamericani Tipica espressione Attenzione qui Pensi di farmi paura Ora pensi Pensi di Pensi di potermi colpire Minchia, mi stava per colpire Per quello che alla fine ha urlato E mi sono agitato Cos'è questo? Sulle tracce di un cane Oh merda, c'è una chiave Cos'è? No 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 Sì, è quello che penso No, ti prego Che c'è su quella faccia? Però sta musica Sono così trasgri Uh, guarda qua Qua c'è in sto cassetto Dai preservativi Ai coltelli Innaffiati di sugo Cosa devo Eh, sì Non mi hai detto I tasti Ah, ok Wow Ricomincio a gare Meno male Perché se no Sì, ma se non mi dice I tasti in partenza Va bene Come avete potuto intuire Questa sarà una chiave Molto, molto difficile Tranne adesso Perché ho il turbo del diavolo Guardatelo, eh Guardatelo Si usa con Quadrato Ok Oppure lo volete chiamare Trapezio particolare Dato che il cerchio Voi lo chiamate No, tanto che il rotondo Voi lo chiamate cerchio Vai Guarda come ripete il terreno Uh Sto per superare La cassa mortuaria qua Mica, questo qua È la macchina del becchino Comunque Però questa non è persa Quindi devo Far ricominciare E essere ora serio No, perché davvero Se no Questo è impossibile Io quando ero piccolo Ci avrò messo 12 giorni A fare questa cosa Ok Sono almeno già ora vicino Dai che sono vicino Vai Levati Un De Sini Sini Da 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 Merda L'ho usato in volo Perché sono una maledetta Creatura degli abissi Ecco perché Ecco Ecco cosa sono E ecco perché perdo Dai Mica Sono uguale identico a prima E ho fatto anche una partenza migliore Doi C'è la collisione dei colpi Fatta bene Non scherzo Dai superò Minchia Ecco ragazzi Questo credo che non lo farò Ad esempio Questa chiave Credo che Mi scaricherò i trucchi Per Sly Raccoon E non mi farò Sta cazzata Quanti giri Sono tre Ora spiegatemi Come si fa A arrivare a primi In questa cosa Dai Non si può Non si può Io quando ero piccolo Stavo incominciando No Stavo incominciando a bestemmiare Per fare sta cazzo da fare Già Sei anni Quanti cazzo d'anni avevo È possibile Sei anni Però vabbè Quanti anni avevo Guarda Guarda È impossibile Guardalo Ma Cioè Io non capisco Come sia possibile Vincerlo a sta cosa Davvero Non lo capivo Quando ero piccolo E ancora Adesso continuo A non capirlo Non è possibile Secondo me Secondo me Non si potesse scegliere La cazzo di Di difficoltà In questo gioco Eh Levati E vabbè La manca anche Dai Ma Ray Perché spunti Dall'abitacolo Non capisco Perché almeno terzo Ci sfide No No Levati Non riesco neanche A arrivare terzo Io questa sfida Mi sa che non la supererò Mai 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 Cazzo Quanto odio sto pezzo Una delle sfide più difficili Di tutto il gioco Questa Se non la più difficile Perché è frustrante Perché è impossibile No E quindi E affanculo Ma hanno anche preso il turbo No ma Rubate Mene ancora un po' E tranquilli Tanto a me Non serve Tanto è fattibile Chi sono poi Quei tre su quell'auto Ma ci sono tre cani Con i sombreri Cos'è quella roba Cosa vedono Nei miei occhi Da elfo Cittazione Legolas Dai Non vedo come sia possibile Vincerla però ragazzi Perché sono troppo avanti Quei due lì Senti sta musica Ah si Sono davvero Tizi Con il sombrero Perché la cosa è Messicana Levati Che ammazzo tutti Guardalo Dammi questo No Dritto Voi Dai che c'è solo Che sai quella cosa lì No No Torna No Levati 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 Salvo Attaggio rapido Vai Voi Ti prego C'è ancora un giro Dopo questo C'è ancora un giro Se non mi fregassi di turbo In teoria Che i tuoi turbo Sono fatti per me Per poter provare a vincere Se non mi riprendesse La bella qua davanti È mio È mio È mio È mio È mio È mio Oh è mio Cosa Vevo Devo Che il primo posto è mio Non ci credo Com'è possibile Per perderla Sta gara È facilissima Non è neanche un po' frustrante Sta qua la vinco Sta qua la vinco Sta qua la vinco Wow Che turbo Minchia Ora potrei anche andare a sbattere Che la vincerei F1 Merda Guardalo Guardalo Com'è Vinto Wow Wow Mica mi sto casando Dai Dai aspetta un po' Ma no Dai andiamo Stuprati proprio Ok Ok lo smetto Guardalo male Stupido pezzo di merda Obeso Quanto ti odio Maledetta puttana Ma abbiamo vinto Grazie a lui Quindi un minimo Io gli voglio bene Ogni volta che faccio Stavaggio rapido C'è l'audio Che fa tipo Una distorsione Super inquietante Pam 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 Ok ora possiamo scendere Andare a Wow No merda Va al culo C'è Questo comunque È tipo Spawn kill Crepa Ti giuro Ti giuro Ti giuro È anche a te Che mi stai guardando Che l'ho colpito L'ho colpito No no Ma è una questione Di Fai la personale No Merda Ora no no Ma ce la faccio No ce la voglio fare Cazzo Mi faccio battere Perché il gioco È fatto male Certo Come no Ma mai accettato Una cosa del genere Oh E non l'accetto neanche adesso Ok Ora Sparci ste chiavi Bella frella Tre Ok Non so se ne ho tre o quattro In verità però Vai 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 Cosa devo fare Ah devo salire a bordo No forse devo Uh colpire questo Si Questi effetti speciali Alla Uncharted 6 Pensa a te Andiamo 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 a giocare Mi sa che lì in quel posto c'è il boss C'è Minchia La statua gigante Tre teste Allora Lì c'è un Posto Vai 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 No Che cazzo Wow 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 Bella frella Ok ci ho fatto Un tango per due Oh finalmente uso Sly Minchia Enorme quest'aria Bang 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 Wow E' qua Stai zitto che mi ne concentri Maledetta tartaruga Ti strappo il guscio Con delle tenaglie arrugginite Per così ti viene anche il tetano Bastardo Oh cazzo Carmelita Sai che sei sexy oggi Sì mi faccio anche questo Voi lo potete vedere No Comunque era semplicemente Il coso per tirare giù la tapparella Ti consiglio di avere Io ti paralizzo con questa mia La pistola Aspettiamo di fare queste minacce Oh Vuoi la mia pistola Carmelita Che ridere Appena ti prenderò Lo capirai da solo Wow Minchia Guarda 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 è pazza Pazza si vede che pazza Attenzione Guarda come pazza Proprio pazza eh Di qua Di qua Guardalo La perfezione umana Si racchiude in me Ok Attenzione Ho capito vero Bo Ah ce l'avevo Ce l'avevo Ce l'avevo un ferro di cavallo Perché era arrivato a 100 Merdate Smetter di spararmi Mi sa che devo salire qua sopra Sì Solo che da lì poi non riesco Ma che cazzo Perché Ah di qua Minchia Ho detto È stra difficile Sto pezzo Ho detto Perché mai è così difficile Perché mettere un pezzo Così complicato Wow Non ho fatto cerchio Avete visto Sta Sta attento Ma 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 Ha detto lei Non mi ha fatto Wow Che figo Comunque non mi ha fatto cerchio Ecco perché un tango per due Merda Uh Minchia Staparte comunque è stata stra Strafiga ragazzi Sto gioco è qualcosa di incredibile Me lo Me lo Ricorrevo figo Infatti lo è sempre Di di più Cazzo Ma mano a mano Che merda Che si va avanti Smettila te Di essere così vivo Wow Wow Tipo Ditto c'è uno scalino Che schifo Allora Vabbè di qua suppongo Non mi sembra così incredibile Sta cosa Dang Dang Oh merda Sta arrivando l'altro Ah no Wow Smettiti di schifarti di Ogni cosa Dang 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 Guarda come lo frego Questo Guarda come lo trollo Bella frollo Ok qui Merda Eccola lì che hai detto Ritorna merda Che figa sta parte ragazzi Cazzo anciati Da davvero niente In contorno Vai Uh Che Ah merda Vai Oh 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 Quanto è figa sta pezzo Ragazzi da davvero Si sta distruggendo tutto In una maniera troppo figa Troppo Dinamicamente epica Merda Ok Vai Vai No Non perdere tempo Non ci schiare Oh Minchia Il brivido qui Qua Smettilo di spararmi No Non ti ho fatto niente Ma perché ce l'hai con me Volevo solo portarti a letto E metterti in cinta Di sette procioni E basta Volevo solo fare questo Puttana Perché ce l'hai con me Wow Ma che cazzo Come hai fatto a non Ah non rimbalzare Sono fatti a pozzo Cioè tipo impossibile Beccatelo E fregata No Rompiti Rimane lì Tipo poter benissimo Saltare su quel tetto Che accanto Ma non lo fa Ok Ho dovuto farlo Minchia Mi faccio Mellissimo agli occhi Ogni volta Perché li stringo Fortissimo No Per entrare Nella parte Perciò minchia È un delirio Ogni volta I miei occhi Che piangono Sangue E lacrime E Fluido Mestruale Schifo Ok Basta Basta Cos'è questo Non Fammi usare Il vicolo di Heist Cosa abbiamo fatto Di Heist Prima Un qualcosa di Heist Però lo abbiamo già fatto Vai open Ah Si rompe tutto Ovvio Wow Wow Siamo Siamo a Crash Bandicoot Mi uccidono col buco del culo Questi qua Incredibile Siamo a Crash Bandicoot Qui adesso Allora Ma smetti Ma dai F1 Ma vaffanculo Trash Bandico E poi è un cane Mi serve troppo Un ferro di Cavallo E dovrei Avercelo tra Pochissimo Quattro monete Quattro monete Questo qua si rompe E mila monete Però In realtà Sono una E invece Milani Arrestati due Grande E ora però Ora però Sono bloccato qua per sempre Ah no C'è sta roba Wow Questa Questo si chiama Gioco platform Altro che i giochi dei ora Fanculo Questo Merda Questo è un gioco platform Cazzo Questo lo è Wow Non me l'aspettavo Wow Si può Si si può No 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 Smentila No Non farlo Te ne potresti pentire Di qua Che si fa qua Ah niente Aspetta Però posso fare una cosa epica Me ne pentirò Vero Sicuramente si Però lo voglio fare ragazzi Ci voglio Voglio fare una prova Ah no Non posso buttarmi giù Fanculo Ok andiamo Attenti qui alla luce Lo so che non So che no Lo so che non mi ammazza Se ora mi vede Però Sempre meglio non farsi sgamare Voilà Non mi ha sgamato comunque Perché sono troppo pro Beccatelo Beccatelo E supera anche la guardia Canina Come i denti Olè Si può rompere la terra Oh Me ne ricordavo Bene questo Figata Sbang Tipo il terremoto Assurdo Quelli sopra Che si chiedono Ma guarda Sta prolando tutto Sbattiamocene Cos'è sta roba Figata Merda Che figo Che figo Ok così I suoni che fa Sono stra epici Vai qui No Wow Ok E qui devo fare Ah merda Questo è un po' Questo è un po' più difficile Perché lo controllate Un po' Meno Facilmente Ciao bottiglie Come è Avrei potuto raccogliere tutte Perché ho una Biblietà incredibile Io in questo gioco Ma per non farvi sentire Troppo Troppo Inferiori Ma che cazzo Ah va benissimo Ok Wow wow T'ho visto eh No Cos'è stata quella cosa Alla fine Imbarazzante Ma che cazzo Quante vite c'ho Zero Non così Non così Ma così Zero Minchia se muoio Mi devo rifare tutto Ragazzi Tutto Tutto il gioco Addirittura Vai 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 Con calma Che se muoio Prima potevo fare il furbo Perché ce ne avevo ancora una vita Guarda che ne ho zero Wow Questo si chiama essere pro Bravo Perché se passo per qui A fare la mia Mi ammazza Fanculo Io questo qua Me ne Me ne sbatto Altamente La ciolla Merda Attaccalo Grande Minchia ragazzi Mi sto cagando addosso Perché se muoio Dov'è la chiave No La chiave è lì Sì Scusate se ero zitto Ma ero troppo attento Perché era lì la chiave Se cadevo Minchia Ok Siamo al boss Gente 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 Provenienti dalla sterpaia Siamo al boss Siamo al boss Ora muoio Così mi do 5 vite Voilà Ok 5 vite 5 vite 5 vite F1 E ora al boss No aspetta Lì Lì ce n'è un altro Ma che cazzo Perché mi sono sprecato Allora Vabbè no Ho fatto comunque Comunque bene Verso la cina Che poi è cima Eccolo qua Mag shot Proprio sulla scritta Andiamo adesso Bang and zander Verso in inganza Ma no Dai Non è possibile Però così Ma che cazzo Non è vero Ma non è vero Ho fatto malissimo Questo gioco Fa un culo Ma no Io Cus